Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya Rohingya Medics Organization or torfóttu añára dase ar uggwá noiya mouzu loi ailám, híba óilde dengue fever buli hoó. Toi aijja añár fúañti Doctor Anita, onora sino, tañí adde Doctor Zahiruddin. Toi e tinizone present goribo, Doctor Ambiya yó faille dase añárar juab sualor maze camil óile óit fare. Toi yiánottu cúru goille dengue hoó de onora fúinno falla, bout zagar maze bout dhilla gori hoó. English or maze dengue hoileyó Bormar maze tuwe lun tokkuwe buli hoó. Bangladecor maze dengue naki hoó falla, toi oinno oinno zagat endilla ekkena gori pronunciation bec kom gori hoó. Toi íba kiyór zoriya hoó buli hoile dengue virus, uggwá virus eriya. Zen niki añára corona virus, measles virus asé, endilla uggwá dengue virus. Íba óilde Flaviviridae family, flavivirus buli hoó. Toi íbar ekkán giya deki, peculiarity deki, itarattu insanor hañse biyaram fargai diti dalal lage, vector hoó de eriya. Toi híbar dalal óilde mucá. Toi onora fúinno falla, mucár zoriya biyaram beci hoó de. Zen niki dengue de asé, mucár loge insanor uore fara, héndilla malaria asé, héndilla Japanese bee encephalitis asé, héndilla de asé, yellow fever asé, ar de asé filariasis buli hoó, hín asé. Toi dengue virus or maze sair dhilla asé, zen niki corona virus or maze de asé, añára fúinni Omicron asé, Beta asé, ba Delta asé. Toi íba to dengue virus 1, 2, 3, 4 buli hoiyara asé. Toi ere fitina hon hoi diya onorare, mucár hotá, zen niki añára dengue biyaramor hotá hoito saile di laine báfa foribo. Ekkán ki e virus ibare buza foribo foila cúrut, dui nomboror e virus ibare fargai de de mucáre buza foribo. Toi foila cúrut mucár ikká zai na. Mucá yó ekgin loi ekgin bec kom. Mucár maze Anopheles asé, Culex asé, Aedes asé. Toi dengue virus fargai de de agent ibar nam óilde, dalal ibar nam óilde Aedes aegypti. Toi kissú anor maze, Aedes or maze ar zilde asé, Albopictus buli hoó, e dinuar loge óit fare. Toi añára hoi fari de malaria de asé, Anopheles mucár zoriya hoó, mucár zoriya fargai fare. Héndilla de asé Japanese encephalitis noile filariasis, Culex óit fare. Kiyólla iín mucár babote zana foribo de, mucá uggwá loi uggwá, ítarar hásá asílot, ítara hoóre de time bec kom, ítara hoóre ó hín ekka bec kom asé. Toi Aedes hoó de íba de asé hás gori guragara faní, saf fanir maze íba óito sa, fulor tobot, plastikor giyar uore, héndilla zoddi mogor faní zome de inor maze. Toi íbar ekkán jinis de íba de asé dinot hoóre, biyane de há na hoóribo. Maleriyar ziba mucá asé, íba de asé andár goitta, binna fozorot, noile raitta, noile mor baade, héndilla hoóribo. Te hétolla iín buza foribo de, ítara yó añárare borat gori félaiye insanore, oppo borat goijje fán, ekgine dinot maze hoóribo, ar dine raitot hoóribo, héndilla ói falla. Iín zana foribo de kiyólla, añára hoó de raitta mocúri zabaiye hoó de, ar to kiyólla dengue biyaram óilo. Toi mani yián kiyólla óiye de yián dinor maze añárattu uciyar gora foribo de yián de asé, yiánottu cúrur maze hoito saidde eri. Toi denguir babote añí arekka gori onorare buzai diyum, íba de asé 1970ot maze bout bout decor maze cúru gori óiye de ere, foila cúrut añctho nowan decor maze zain, mani hoi fari riya dengue biyaramor en hoiyar. Asté asté ehón de asé 20, 40 bosór, 50 bosóror bútore 100tán decor uore giyói. Toi bosór 2000or maze bana duniyai biri 5 lak óil de ere, 2010or maze 25 lak óiye. Ehón 2019or maze 50 lakor uore giyói, maincóttu biyaram óiye de. Toi onora hoi faro, 2019or maze Bangladecor maze lakor uore óiye, toi Malaysiar maze 1.5 lak háñsa asé óiye, Philippinor maze 4 lakor uore, Vietnamor maze 3 lak 20 házar. Toi Bormát óit fare, mogor Bormát de asé nombor deta hín de asé duttin nai de, hétolla ítara report dahá no za. Añára zetar hoi fari Bormát mazé yó bodda bodda town or mazé dengi biyaram beci ódde yián de asé, age lóti zana giyé. Toi accá, yíanottú añára refugee camp ot zai. Ehón onorare hoilam fán 2019 mazé Bangladecót mazé de 1 lakor uore óiye. Toi añára refugee camp or mazé report gorédde Noyapara camp or mazé 35 zon óiye buli. Óito bana report goijjé de 35 zon óit fare de, mogor actual nombor de asé ettú aró beci óit fare. Kiyólla añárar in zor hísafe maincé eddur report no goré de óit fare. Toi dengue óde íba uggúa foila cúru zor loi óde eri. Yián de asé detail de asé daktor Anita loi, daktor Zahiruddin loi báñgi hoibó. Mogor añí yián to hoitó saidde, añárar decór mazé zor hoóde yíanor honó homi nái. Toi héçe bútore dengue óit fare de eri. Te hétolla buli dengue biyaramore sini faittí beci challenge asé. Ibá de asé luti biyaram, ar ranga biyaram ódde dahá zade biyaram no. Toi hétolla buli bout jinis de asé unreported ói zaibói. Mani ki daktor or hañsé no zaiyóre gom ói giyé de óit fare. Ar ekkán dengue mazé cótkora 80, 90 percent de asé onekkane dabai ocúd háiyóre gom ói zagói. Kintu 5 percent, 10 percent de asé serious ói za. Serious óile zibá dengue hemorrhagic fever hoó, bleeding óde íba platelet homi zagói. Ar uggúa de asé shock syndrome buli hoó dengue, íbar mazé faraít fare. Hétolla buli nizottú ekkán demakot raká foribó de, nizor asfasor mazé dengue biyaram óiye hoilé nizottú hozar táa foribó de, óito fare, nizor family r mazé honikkottú zor uiththé, asfasor mazé zor uiththé hoilé, ó, ibá de dengue óit fare falla buli ói, mani clinic or hañsé dahái saiyóre, ítarattú zin test gora fare gorí, toi baade giya gorar nam behétor óibo. Uggúa nizottú suspicion táa foribó time. Kiyólla dengue biyaram de asé oinno zor loiyó ekku dhuille óit fare. Kiyólla añárar decór mazé zoror homi nái. Ekká Torki mullukor mazé zor hoilé flu óde eriya, flu noóile oinno oinno ekkán yián atikko tikko óde. Mogor añárar ede malaria saiba ne, TB saiba ne, typhoid saiba ne, luti ar ranga, in hókkulor mazé zor uçuwa. Hétolla ze honó zor biyaram óile nizor asfasor mazé dengue biyaram ódde óile nizottú yián dengue óit fare de yián de asé nizottú andasá raká foribó. Rakí mutafek halotor uore test gora foille gora foribó. Toi arekkán jinis asé de, aij foijjonto dengue biyaramolla, dengue biyaramore, mani ki, virus ibare giya gorí fare de, mani mari félai fare de antibiotic eri, antivirus ó aijjó no niyole. Toi vaccine tura mura asé, ino honó beci namor effective vaccine no, aijjó foijjonto kucíc gorat asé de vaccine. Toi hétolla buli añárattú dengue biyaram ibare rukíti beci uciyar gora foribó de, añárare kengori mucá no foribó, ar noóile mucá asfasor mazé kengori no óibo de yián. Dengue óde mucá zibá Aedes hoiyé ibá eriya. Toi inore mani añárattú beci uciyar gorí saiyóre, ehón fúna zar de añárar asfasor camp or mazé de asé, case ókkol endilla dengue biyaram ókkol ódde yián fúna zar to zar. Toi añárattú ekká yiánor babote beci uciyar gorí, añárattú giya gora foribó, hozar táa foribó. Toi añí yiántu añárar foila speaker de daktor Anitar hañsé zaiyum, meherbani gorí one hoó de dengue biyaram ibá. Toi hondilla gorí aiyé de, baade hodin táke de, yiánottú abar ki ki investigation ókkol gorí fare, kengori treat gora fore de, ende dengue biyaram óile, dengue fever óile ken gora fore, hemorrhagic fever óile ken gori gora fore, dengue shock syndrome óile ki ki gora fore, ar ki gora fore, yián ekkán añárare baiththá mazé buzai do na. Assalamu alaikum, Doktor Kamal, añárar bekkún doktor ókkol eçé asó de, ar zetará añárare ehón sar age zaiyóre saibó, bekkúnore salam hoó zar, umid gorí onora bekkún gom asó. Toi Doktor Kamal hoiyé de sawal ibá beci important, añárattú main session ibá etolla gora giyé de take maincé buzi fan, ar yiánottú bazi fare fan. Toi dengue fever ibá Doktor Kamale beci cúndor gorí kiyólla, hontú óde, kiyólla óde, yián buzai diyé. Toi aiyí añára buzi dengue fever or mazé ya dengue buli yó hoó, India, Pakistan or mazé, híbattú añára kengori hoi faijjum ibá zor addilla ne, ya ibá dengue ttu óiye de zor. Toi yiánolla buli hoiyóre añí uggwá giya share gorí, PowerPoint. Toi dengue fever hoódde hí bemare, Doktor Kamale hoiyé kella buli hoódde. Toi añára giya gorí, ki ki age foila, ki ki alamot ókkol fa zaibo. Hí bemare ki ki alamot fa zaibo buli hoile, yián no buzibar agottú uggwá biyaram óde gazor óde híbare dengue fever mare yó bák gorí fare. Bák gorí fare de héçe, giya ki hoóde gazor uçíbo de, uggwá bák asé, yar time asé, amattú gazorottú mazottú uggwá giya buli hoóde critical phase buli hoiyére, means beci nazuk phase, íba asé, amattú recovery means gom ói zan goi. Toi dengue fever mare ki ki alamot ót fare? Dengue fever mare añárattú beci fáñra-fáñ gazor uçíbo. Ar gazor íba mare ekkán jinis yad raká foribó, íbare English mare bone breaking fever buli hoó. Zattú dengue fever óiye manúic íbattú, mariz íbattú endilla gorí añçi dó gaa sissaibo de, ar gazorottú no íba añçir laga. Hétolla íbare bone breaking fever buli hoiyére mariz ókkole describe gore. Gazor, fáñra-fáñ gazor uçíbo, 40 Celsius ya 107 Fahrenheit ottú no uore zaibo goi. Gazor uçíbo, amattú gaa sissaibo, gaa sissaire amattú ítarattú ar ki óit fare de buli hoile, ítarattú gaa hoñraibo, gaa mimmiccaibo, amattú ítarattú añçi gira sissaibo, hoó gorit fare ar halka halka ya feçor mare duk fat fare, hoó gorit fare. Toi íba bode acanak óibo, acanak ói bade añára amattú íbare ki goijjum buli, íba hoñttu óibo buli hoile, uggwá mucá yó hoñjje niki, mucá hoñri bade 3-5 din bade íba gazor uçá cúru goribo. Gazor uçíle gazor íba mare zin symptoms óibo íba aibo. Toi normally atikka dengue fever hoódde íba, atikka mucá yó hoñle dó, beci maincóttu, 80% maincóttu íba asymptomatic ya mild symptoms, mani gaa faribo, gazor uçíbo, lekin ar symptoms ókkol hédun appear no óibo. Lekin óit fare de ar baki percent, 80% óiye de hín mild. Mild bade ar hodún percent, 20% roi giyé de, ítarattú gaa fáñra-fáñ zor uçíbo, ar gazor uçí bade ítara atikka beci gori hoó goille fet sissani cúru ói zaile goi, ya ítarattú nakottú lou nerile, in danger sign. Danger sign íba means giya mare critical phase or maze zaibo goi de. Normally gazor uçí bade 3-4 dinor bútore, 5 dinor bútore mariz íba gom ói zagoi. Lekin mariz íba gom ói za cúru goijje niki, amattú íbattú fet sissani, beci fet sissani ór, amattú noni nakottú lou nera cúru gorer, ar tar gaa mare noni, samor mare noni, fura fura, lour fura dol hodún rash ókkol ór. In alarming sign. Dengue fever mare arekkán jinis de ki virus íbaye ki gore, lou mare añárattú WBC asé, zenne uggwá lou mare cokti fouji buli hoó. Ar hodún zat asé lou mare zetará haçile loure bon gori fela, platelets buli hoó. Platelets or count homi zagoi, zenor zoriya marizottú samor mare beci gori fura fura giya rashes ókkol ó. Híba ba, toi phase kella homot de, ki añáttu gazor uththé, marizottú gazor uththé, gaa fáñra-fáñ gazor uththé, symptoms óiye de endilla, toi mariz íba normally beci manúic ókkol recovery ma zagoi. Ar hodún asé de zetará recovery mare ówa cúru goijje niki, gazor lami giyé goi, lekin ítarattú noni beci gori fet horar, beci gori lou hoó gorer, bare zar de kintu lou zar, nakottú lou zar, íba dangerous sign. Age añára hemorrhagic fever buli hoitam, hemorrhagic shock, dengue shock buli hoitam, lekin yá asani gori fela buli hoire, severe form of dengue means beci doro gori dóijje de dengue, híbare híndilla gori buza zaibo. Toi dengue mare ar ekkán jinis asé de, ki critical phase mare, toi híba har maincóttu no, íba noni 3-4 dinor bútore óit fare, mucá yó mori bade. Amattú íbar critical phase mare atikka maincóttu endilla symptoms óile toratori doctor hána zon. Ar doctor hána mare ítara lab tab test goribo. Test goriye 1 din 2 din ítarare observe goribo. Ar observe gorire treatment dibo. To critical phase mane arekkán hoiyé de, ki, ibá mane hon maincóttu óit fare buli hoile, zetará gura fuain, bura manúic, zetaráttu risk factors asé, muta manúic, diabetes asé, hypertension asé, honó uggwá risk factor agolóti asé niki, e manúicottú dengue fever ó, ar atikka emotto dengue fever óiye, amotto dengue fever óiye, ítara critical phase or maze zaibolla ítarattu beci bodda moka táke. To recovery phase or maze ki ó de, recovery phase or maze gas zoroni lami zaibo goi, lekin marizottu beci oron laibo, fatigue buli hoó. To dengue fever hoódde híba diagnose kengori goribo buli hoile, clinically saile, ki atikka tuáñra hé zaga mare tropical area mare táko, zendilla Malaysia, Philippines, Latin America, híndilla region maze agolóti beci híndilla cases ókkol faiya giye. Hé dec maze táile tuáñrattu gas zor uthé niki, ar rash óiye, beci ga fara fan, gas zor urer, ar añddi ye sisi afan endilla goi gas zor urer. Arekkán ciz mui fara giyé mode, dengue fever maze mariz ókkole explain gore de, mottu beci sisi ar sukor fise sisi oni, yián ekkán typical findings mariz ókkole hoó. To híndilla symptoms táile to suspicion beci ói zagói. To lekin endemic area mane táile ya honó uggwá traveler añára Europe ottu, America ottu dec hín mane giyé wapis aiccí, to híndilla hítarar loiyó suspicion gora fore. Ar giya diagnosis kengori goijjum buli hoile añára laboratory test loire diagnosis gori faijjum. To héçe diyan jinis gori fare, uggwá de doctore giya load test goribo, héçe oni WBC count saibo. Zenna fuañ asé añárar load mare, híbar nombor saibo, ar platelets or nombor saibo. To dengue fever mare ki deha za mostly, ki platelets or zedún nombor asé híba homi zagói, ar añárar ga mare uggwá load mare fuañ asé de híba homi zagói. Ar añárar hoillar zin hodún añárar hoilla mare enzymes asé de, hín bori zagói. To hín typical findings in dengue fever. Lekin yián giya ki hoó de specific no, means yián añára ham cuba gori, sei gori hoi no faijjum iba dengue fever no, yar kessú biyaram. To yián lla buli hoile serology test buli hoó, zendilla PCR test asé, amotto immunology test mare añára immunoglobulin M buli hoó. Iba detect gori fare. To detect gori de héçe iba ek hafta dengue fever óiye niki, fuk iba añárar virus iba load mare aicce niki, ek hafta loti 3 mac tak immunoglobulin M buli hoó de híba deha zaibo. To híba deha zaile yián motlob manúic ibattu recently infection óiye diya ya infection asé diya. 3 mac tak tái faribo. Ar immunoglobulin G, híba uggwá test goille híba deha za de ki manúic ibattu load mare dengue fever óiye de híbar immunity cokti asé diya load mare. To yián mare ekkán sira kiyal raká foribo de dengue fever mare doctor Kamale hoiye zat asé héçe sair zilla, sairgwá zat asé. Tore dengue fever 1, 2, 3, 4. Yián motlob óiye de aijja mottu dengue fever óiye niki 1 lo óiye. To mui recover gori felaiyum, mui gom ói giyum. To 1 olla mottu lifelong hoó za de, lifelong immunity asé. Motlob mottu 1 loi amotto dengue fever 1 no óibo. Lekin tinno zat hoiye de 2, 3, 4, hín roi giyói. To híba mottu amotto óit fare. Yián motlob 1 óiye niki, lekin basi giyói de ar tinno asé de hín óit fare. Ya 4 óiye niki, 1, 2, 3 óit fare. To lifelong immunity ó, lekin ze family mare hon type lo óiye híba lo ó de. To ate tika endilla yó ó de kinoni, 1 tu mui recover goijjum, dengue fever type 1 tu recover goijjum, mottu ekkini ekkini cokti táibo 2, 3, 4 lottu yó mor híbar clinically fight goribolla. To yián hoto somodde ki zoruri no ki emmotto dengue fever óile amotto no óibo de. Ella héçe sairgwá zat asé. To test gori de héçe PCR hoiye, immunoglobulin hoiye, ar uggwá test asé de héçe virus protein, añárar zenno doctor Kamale hoiye de iba dengue fever uggwá fuk zenno asé ibare virus, virus or uggwá coating asé, protein buli hoó. To híbar coat protein híbare detect gori fare. To zendilla PCR asé, immunology, serology, hín boda boda gom sai lab lage, laboratory lage. Lekin uggwá test not 20 minutes lage, híba mare detect gore de, hone ken simple laboratory mare gori fare, 20 minutes lage de, híba mare ki detect gore de, virus híbar sam ya forol detect gore deri, to híba yíano gori fare. To test mare uggwá am test ar uggwá specific test. To ei symptoms mare ki óibo? Phase mare febrile phase, ga zoruri de he phase, amotto critical phase, critical phase ót fare de, hudunottu hom manúcottu óibo, lekin beci manúc third phase mare zaibo goi, yían óiye de recovery phase. Symptoms ki óiye? Farafa ga zoruron, sukor fise sisiyon, ga sisiyon, hogoron, ya fet mare duppon sisiyon. Fet duppaile, nakottu loni nile, beci bodda rash óile, ya bare zade intu loni nile, motto fura ga mare ya hoilla fulile, ya neyac fulile, fecca mare fani aizele goi, iba critical case ma giyói diya. To ítara recover óibo, lekin critical phase mare marize doctor or hospital e ilaj no faile ítara mori zait fare, kiyólla hemorrhagic shock ar hemorrhagic shock loiyore manúc mori zait fare. Yat ilaj mare ai. Ilaj mare añára ilaj gori dere durilla. Doctor Kamale ekkán uggwá hotá hoiye vaccine or bare mare. Vaccine añárare immunity de, hodune batta immunity de, hodune lamba immunity de. Doctor Kamal zendilla hoiye, aijjó tok effective uggwá immunity vaccine no óile dengue fever ore basaibálla. Manúc uggwáttu biyaram óiye niki, hítuttu type híbar loi lifelong immunity táke, manúc uggwá zindigi mare sair motto biyaram fori fare. Dabai ilaj toi mohot mottu biyaram uggwáttu dengue fever óiye, to híbar ilaj ki gori faribo? Symptomatic. Symptomatic mani mottu ga zor uthi niki, ga zor urile mui ga zorore lamaibálla buli hoiyore mui dabai loi farim, antipyretics buli hoó. Hér ekkán kiyal raká foribo de, aspirin, ibuprofen, hítara loure fatol gore. Dengue fever mare kiyólla virus íbaye platelets ore attack gore, hom gori fela de tolla, añára hono hono ekkán zagattu lou nelit fana añára gattu. Yíanolla buli hoiyore aspirin, ibuprofen, híndilla dabai zetara yare ga zorore lamait fare, lekin loure fatol gore dabai hín no lon sa. Paracetamol asé, Dafalgan asé, hín dabai tuáñra loi fariba. Ar ga zorore homaibálla gura faindilla ki gori faribo? Gura faindilla hol loiyore cold compressions buli hoó. Ekkán fatti, dage amare forehead amare don, ya theng amare, át amare rakon, hín loiyo ga zor lamait fare. Ga sisiyan niki, toi ga zor dabai lode hín loiyo ga zor lamai faribo. Ar main jinis óiye de, ga zor mare manúcottu temperature zetto beci high ói zagoi, toi noni añárattu ga mare fani asé de hín baukuli nili zagoi. Zenor zoriya añára gal, suk, bukun cúai zagoi, ga cúai zagoi. Hétolla beci beci zoruri de fani hon. Fani hon, hon, hon. Ga zor mare fani hon, hon. Atikka fua uggwá ttu dengue óiye niki, fuaindottu dengue óit fare. To ma dud lon ar fuaindore aro fani hábabella kucíc goron. Fua híba atikka hái faille, mariz híba hái faille. Atikka mariz endilla óiye de ke fani tani hái no farer, beci lalucca ói giyói, neri táker, fani hái no farer, ho gore, to ítarare IV drips laga foribo. Toi hoiye de symptomatic treatment ar long term treatment aijjó tok uggwá effective vaccine no fai añára. Toi mui slide dahómot de héle tuáñrare zin hoiyum hín eriya. Toi umid gorom tuáñra one bekkúne buzzo. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi bout jinis kintu mahsus gori faillam, hás gori type okkol bade immunity r babote, addase fuaindore hás gori zor foribálla paracetamol ba hábaiba, oinno Nurofen wagaira endilla NSAID asé de hín no hábaibolla e time or maze yián. Toi fore fizottu conclusion or maze hoó zaibo, toi añí yiántu añár bái Doctor Zahiruddin or hañse zai. Dengue to main elaj óilde dengue biyaram no fan. Toi one añáre ekka ukulunore buzai do de no fan ki ki jinis okkol goron sa, kauri onor knowledge loi zeddur faro eddur añáre ekka simple giyar mazé buzai dóna. Doctor Zahiruddin. Ji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar Doctor Kamal sáb, añárar Doctor Anisa, Anita, ar zedún asé de fúnor, ere beggúnore cúkuriya. Toi añí asé baiththá gorí ore Rohingya hotár mazé dengue zenne hon, gas zor ódiriya dengue fever babote, ba keéngorí ore biyaram no fán gorá foribo, hénnar babote kessú hotá hoi. Tohón Doctor Kamal sáb yó, Doctor Anita yó beci hoi giyé goi. Toi dengue zoriyate beci manúic moriya, mani baricor mazé. Añárar Bormat oti, Bangladec oti, endilla gura faní ókkol beci more. Toi íba asé de mucá zoriya óde nana hoiye hon, mucá hóde íba Aedes aegypti hóde riya. Íba zoriya beci ó, mucá íba virus íbare loi zai de riya, loi zai riya zon, zato ezonore hore, amo tar zonore hore. Toi zeno asé de mucá asé, mucá íba asé de dinor mazé beci hore, moto raitor mazé horit fare, dinor mazé ekka beci hore, íbar gar mazé asé de dola dola daira asé uwa, thengor mazé, gar mazé daira asé. Te hí ba, zeno niki mucá asé, mucá íba zoriya oinno biyaram ó, ze niki asé de, sinto koi ore añárar Bormar mazé yó ide chikungunya buli hoó, ar Zika, Zika fever ore Brazil ere yar age ide hín ó, ar yellow fever buli hoó, jaundice ódiriya, jaundice or gas zor híba ó, e mucá hín or zoriya riya. Taile, to mucá íba zeno niki virus ore loi zai de riya. Maiyafuwa mucá íba asé de, íba beci loi zai de uwa. Virus ore loi zai de, ezonore hore, ar zonore hore. Endilla añárattú íba biyaram no óibilla ki gorá foribo? Ki gorá foribo re, tin kisim añára cec gorí farir, ere ekkán ekkán hoi na. Toi fola cúruttu asé de, añára ki gorí faijjum? Mucá ín asé de no fán, no táke fán. Mole mucáre homa fán eriya. Te hénan ekkán torika asé, ar ekkán óilde ki mucáye nizore no hore fán. Mucáye no hoille biyaram no faraibo. Hénan ekkán asé, ar ekkán óilde foila ere doctor sáb tare hoiye, mani vaccine or babote eriya, hénan, tin dilla asé, nile foila cúru ze diyan torika asé, ín ekka beci TIF ze hossa no, ar ekka beci mani effective óibo eriya. Enile añárattú agottu asé de, mucá íbar babote buza foribo. To mucá íba asé de, beci, enila, beci manúic táke de zaga asé diya, ze niki city ókkol, town ókkolor mazé, town ókkolor mazé héçe baricor mazé asé de, ze niki zodde zodde bade faní ókkol zome. Te faní ín zomi híba mazé tíya táke uwa. Ze niki hono ekkán nile tuáñra fulor gasor mazé, mani fulore giya gore de kuwa ókkol táke to, hínor mazé, noile tayaror mazé, noile ekkán uggwá gadda óiye hánor mazé. Te ere faní ókkol zomi táke, hér asé de, zeno niki mosquito, maiyafuwa mosquito asé de, zeno niki mucá asé, íba hér asé de ki gore? Fuain biya uwa, gura gura fuain ókkol biya. Hér fuain íba, fuain óbilla, mucá gura gura mucá óbilla eriya giya lage, faní lage. Te hér ze niki hér faní ókkol zomi táke, te íbar mazé hér mucá ókkol bec ó, di rok gotto ar íba sóbi íba bec ó. Ede añárattú ki gora foribo? Mucá hín asé de, héra ói no fare fán, ín añárattú cesta gora foribo. Héen añára ki gorí gorí faijjum, arekkán ere photo dahái, picture, picture ere añí asé de ekkán gorí ore buzai di fare ne sai na beggúnore. To tuáñra ere dekór, mani, endilla góror mazé, góror bútore, baáre faní zomi táikke de bout dilla sis ókkol táibo. Osubide mani tuáñra zóror faní loor óile, noile faní raké de endilla añárattú bout dilla giya ókkol táke uwa, faníre zama raké de eriya. Te hínore asé de ki gora foribo? Dhanda diya foribo. Hono ekkán mazé asé dhanda di no faro de óile, beci gura óile hér ki di fariba? Mucá more de asé de dabai, insecticide hóde hín di fariba. Ar kessú zagar mazé asé endilla mas óiye asé de, mucá ye ze niki asé sókkol giya goribo, mucá sóriya hínore há boliba, ze niki Japani mas asé, hínore asé fanir mazé rakile ín há de húdi mas asé, ya mucáre há de mas óiye. Ar asé de, añára zodi endilla faní zodi zomi táikke de óile, hono ekkán giyar mazé endilla fulor giyar mazé, fulor handir mazé bout dilla hér faní ókkol zomi táke uwa, hínore añára íbattú faní hínore félai diya foribo, faní no táke fán. Ar asé de añárar endilla giya ókkol hosra faní zago de, mani bout dilla hér drainage ókkol asé, hínore asé de, asé bon ói giyé goi, faní no zar goi, jam ói táikke, héen óile hínore kúli diya foribo. Ze niki mani hosra faní zago de, rasta ókkol naniye mani lami zago de, hín asé jami táikke, íbare faní solasol goró faníre, hono ekkánor mazé. Toi osol óiye de ki, mani, mucá asé de, mucá ibá fuain biyaiyóre, mucá ín bec no fán, añára híba eggúa torika. Ar eggúa torika óiye de ki óile, nizor gaar mazé mucá no horé fán. Toi ezzontú biyaram óiye, mucá ibá ezzonoré horé, amot ar ezzonoré horé, biyaram asé de ibá to amot ar ezzonoré zai fare zagói. Fare zagói. Zendilla besa gura faní ottu nila iskul giyé, ke ke zale besa ibá biyaram fai zagói. Zendilla añára ki gorí faijjum, mucá no horé de dabai asé de, gaar mazé dabai mazé di fare de asé. Ar asé de lamba lamba hoor ókkol fini faijjum, lamba lamba de át fura bazu, endilla, ar asé de mucá mare de dabai ókkol asé, giya kuail ókkol iye, góror mazé kuli, giya rakí faijjum, kuli di faijjum, ar asé de raitta gúm zabar somot de mocóri loiyóre gúm za foribo. Te endilla kirkirir mazé asé de forda di fare, mani mucá no gole de zal ókkol asé, ar endilla kirkiri bon gorí raká foribo. Te bekkán air condition kuli rakíle, air condition kuli rakíle kirkiri bon gorí gorí asé de ki mucá ókkol no táke ba. Toi iín zedún asé de, mani, mucá no horé fán, mucá asé de, noóile homi zagói fán, iín gorí fare de torika ar iya. Toi ibá asé de basis asé de endilla, beci manúic óde zagar mazé, endilla town ókkol, city ókkol mazé beci óde, gañottu aró asé de endilla beci manúic ókkol zomi gorí táke de endilla zagar mazé beci ó. Endilla ar ekkán asé de, ehón hoiyé de vaccine or babote eriya. Te vaccine asé de ibá, aijjó uggúa nelaiye buli hoór, héddur aijjó hoi no fare, 9 bosór zela de 45 bosóror maincólla approve goijjé buli, Amerikar mazé asé de cúru gorí e bosór mazé maribó buli, tinnúa mara fore. Te iín asé de ibá mottor fottí zonolla no, ar zentarattú niki foila mottor biyaram óiye, dengue kiyólla, dengue asé de foila mottor óiba de, amottor óit fare ba, amottor óile kiyólla buli beci serious ó. Foila mottor óiye de ítaralla asé de vaccine ibá nelai de, kiyólla du mottor óile ekka beci serious ói zagói de, ítalla buli vaccine ibá aijjó de hona agagura Borma ikke ikke aijjó ikke no aiye, samne asé de endilla ítara aró study goríyore, aró hossa goríyore gorí faille ibá óibo de eriya. Te endilla hon dhaktor sábe ar agottú hoiyé, mucár zoriya asé de beci biyaram ó, malaria ó, hon zendilla ki hon dengue ó, toi aró asé de sintok hoiyóre gira tira beci zagói de biyaram ó, yellow fever ó, endilla mucá no horé fán, mucá asé de homi zagói fán, mucá no táke fán, endilla goríyore cesta gorón gán beci bála. Ar beggúne asé de try goríba buli acá gorír. Ei fuainna to, fuainnar ekka sai diya foribo, fuainna asé de hoi no fare, no buzé. To beci asé de Rengunor mazé, giya mazé, sorry, Bormar mazé asé, beci endilla baric óile fuain ókkol beci serious ói zagói. Tatar ma baf ókkole hoi no fare ki biyaram óiye, hono gazor óiye de ne. Ehón dhaktor Anita ye hoiyé, dengue hoiyé de ibá beci serious, mori zagói, loutu neliyóre, ítalla beci cesta gora fore, beggúne asé de amol goríba buli acá gorír. Fuaindóre asé de nizor yó mucá no horé fán. Ar mucá yó góror mazé, birar mazé mucá ókkol homi zagói fán, endilla hon dahái di di hín goríba buli acá gorír. Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi añí yiántu arekkán gorí, denguir babote arekka summarize gorí naiya. Foila cúrut añára hoilam de dengue hoóde ibá de asé uggúa virus, ibáttu de asé mucá lage, zonottú zonor hañsé fargaraiti, giya biyaram faraiti, toi hétolla añára to ono mask task finda no foribo, ibár mazé añzadi goille uddúa dengue óiye de, dengue óiye de uggúa biyaram mela añzadi goille uddúa añáttu hono no faraibo. Mogor kiyé fargarai fare de, mucá ye hoóñri baade ar uggúa maincóre hoóñri fargarai fare de. Toi mucá hodhilla asé, ino hoilam, denguir gua de asé dhilla, malariar gua dhilla, toi baade Japanese encephalitis asé de ibálla dhilla. Toi in hoi baade dengue virus or mazé sair dhilla asé. One, two, three, four iya. Toi ehón dhaktor Zohiruddine hoi fán, ebbar óile ar ebbar ódiya serious. Ebbar zodi one loi óile, ar ebbar or mazé honodin one loi no óibo, two, three, four honóggua loi zodi ó, óde ibá de asé, ehón dhaktor Anita ye hoi fán, uggúa simple, uggúa serious, serious or mazé za. Hétolla de asé vaccine zeddur faiyé eddur loi, serious óibo fán lage, ebbar ói giyé de manúic inore mare, 9 bosórottú 45 bosór. 9 bosóror lamar no mare de, kiyólla aijjó safety eddur kabel no de óibo, bura maincóre, boc óiye de maincóre no mare de safety kabel no de óit fare. Toi añára to hámica buza foribo de, dengue óiye de time or mazé ekkán personal experience ówa de ekkán hámica suspicion táka foribo, kiyólla dengue re zettót añárar decór mazé zor fira beci, dengue óine no, bazuwa de asé zor loi aiyé, mane, taiyó no zar, test gora hoódde, no hókkol zone hono test gori fare de no, hókkol zagat test gori fare de no. Toi ekkán mamala Fa giyé de boro boro townot, Rengunor dóil, Kuala Lumpuror dóil, endilla, Jakartar dóil, endilla bodda townor mazé ekbar ekbar óile mousumor thaimor mazé ekku fúañti, cóta cóti házara házari emergency departmentor mazé aiyé. Aiyé de thaimot daktor ókkolottu ekkán mosibot ói zagói de hon maincóre hospitalot tula foribó de. Yián kiyólla onoráre buzái diya foredde, hókkolóre hono hospitalot tulé de no. Te eçe udún criteria asé. Toi zeén niki daktor Anita ye hoiyé uggúa de asé, asymptomatic, minor, severe no de endilla uggúa maincóttu gom ói zaibói. Kissú kissú maincór cótkara fañs zon, 10 zon hínottú de asé, ekkána gorí hemorrhagic adde shock or ikká zaibói. Te hemorrhagic zaile yiántu ekkán buzá foribó de, zor hondin uiththé yiántu lóti cúru gorá, zor zettót beci high uçé, uille ebbe high uçé de, foóila din uiththé de yiántu lóti onorá añáráttu goni za foribó, aijja foóila din, dusára din, tesára din, sair nomboror din, fañs nombor. Sair nombor adde fañs nomboror dinor din ekká beci húciyar raká foribó. Hédin faille test ó gorá foribó. Hédin atikká zor fori zai fare. Zor fori zaile nizottú kúci ói no fariyum. Bas káltor mazé zor fori za de íba de asé, endilla hótara de, biyaramma de asé, ekbare nira óiyare íba matá hoóñraibo, nira ói zaibo, íbattú de asé, severity r mazé gole de ekkán, giya ókkol dahá zaibo, íbar sign ókkol dahá zaibo. Héçe bútore zodi low test goille, ente to foóila cúrut, ziba severe zaibo íba low ottú foóila cúrut faní niyoli zaiboi. Dusára nombor arek tokka gile íbattú platelet ókkol homi zaiboi, platelet homi zai baade íbattú low cútkito zaibo. Te endilla low baáre niyole de to, nizor giyattú niyolibo ya, ki hoó de, dator marittú niyolit fare, samor uore, samor tole de asé, fura fura, fura fura low ókkol dahá zaibo. Daktor ókkole bazuar hes test ó hoó, pressure cuff loi test gore, giyar mazé de asé, ere lower, endilla notta notta hoó, iye eno test gori fare. Yián daktor ókkole gore de tolla onoráre buzái no dir. Toi ekkán buzá foribó de platelet hodún foijje. Hospital ókkole beca diya platelet de asé, táa fore de, homot táa fore de, 150, 150 ttu táa fore de, ere 50 or lamat gile íbare de asé hospital tulto sar. Toi arekkán de asé, onottú endilla marittú low zar, endilla oinno oinno zagattú low zar hoile za. Kiyólla dorot bazuar moi saiti baáttu gom, íbar feccar bútore faní zoma ói zagói, hén óiti óiti, low cútke de íba de asé, giyar mazé cútke, mogozot cútkito sar. Toi hénor mazé manúic de asé giyói zagói de ki hoó de, añárar hotár mazé, denguir mazé seriousness bazuar ebbe gom manúic, gom manúicor mazé, asimbir mazé de asé manúic, óde 5 din zor uiththé, asimbir mazé óde furai giyé en hoito sar. Toi low bas zagar mazé, foóila cúrut íbare faní homi gile drip boribo, baade ossó zodi platelet adde oinno oinno jinis homi gile fresh blood, noile fresh plasma, noile packed cell in boribo, baade fisottu fresh low yó bora fore bas kálot. Toi ziba serious ói íbare dabai ocud goitte ekka duk, hospitalor mazé, bas kálot mazé intensive care ot treat gora fore. Toi daktor Ambiya, añí onor hañsé abar aiccú, añí ekka clear gori felai. Toi baade arekkán jinis, e dengue zettót óibo, íba zodi serology positive óiye de óile, íba de asé notifiable disease buli hoó. Íba to clinic ók, daktor ók, hospital ók, ítarattú Department of Health or mazé inform gora foribo, ítara ki goribo buli óile, bodda bodda city council asé de ítarare abbar inform gori, fara, dec ókkolor mazé, town inor mazé zaiyare, ehón daktor Zahiruddine hoiyé de, denguir, mani, giya ókkolor iya, mucá óde zaga hínore de asé, giya goribo, ki hoó de, saf goribo. Íba de asé city council ottu gora fore. Toi bas zagar mazé bodda bodda fine mare maincé, endilla góror bútore rakile, bout zagat dahá giyé Kuala Lumpur mazé endilla manúic góror thala mari giyói, sórar uore de asé faní zoma óiye, ere dengue, ítarattú kissú no óile ítarar asfas asé de inottú dengue biyaram ó. Ar de asé fanír tobor uore, endilla plastic ókkol construction site inor mazé ó. Toi hétolla íba de asé government ottu bazuar de asé, íbare enforce gora fore. Añára gura táite deikkí decór mazé malaria lla buli mucár dabai marer de deikkó falla góre góre zaiyare. Toi endilla Kuala Lumpur, Rangoon inor mazé yó bas kálot mazé mucár dabai ókkol de asé, góre góre zai, city council ottu de asé, zai maijjé de en dahá giyé. Toi e vaccine or babote aijjó de asé íba trial or uore, mogor íba de asé zedin zeéñtte kabel ó, íba de asé am fam óit fare. Toi zeéñtte dengue case ó zeéñtte bari aiyér, vaccine ó de asé aste aste íba de asé kabel óile maincé mari faribólla ekkán acá asé. Kissú kissú noiya zagar mazé or age de asé endilla Afganistan dul murar uore accíl de, inot no óito, Europe or mazé no óito, ehón Afganistan or mazé 2019 or mazé foila cúrut óiye, France ot óiye, baade Europe dec ókkolor mazé óiye, hoddúr guna zar. Toi coronavirus to ek bosóror bútore duniyai tiya sai giyói. Ibá de asé 50 bosórot to duniyai tiya no sai de ekkán wajá asé de, ibáttu de asé mucá lage, mucá de asé zaga hínot táa foribó, hétolla ódde. Toi ei hísafe añáráttu zattót añárár kemor mazé, añárár zaga asfasor mazé zattót biyaram ibá giyé buli hoór. Añáráttu sár mellá yó beci uciyar gorí de asé, hozar táa foribó, biyaram ibá no fán, ibáye de asé, ókkulunore gari no goillé yó, 100 or mazé ekzon, duizon hótara óde yían dahá giyé. Toi hétolla ibáre de asé, asanor sáñte añára giya gorí no faijjum, ki hoó de? Neglect gorí no faijjum, ibáre huciyar táa foribó biyaram ibáre. Toi yián to añí daktor Ambiyar hañsé zaiyum, tañí ar dahá ekka hoó na. Assalamu alaikum. Umid gorí tuáñra bekkún gom asó. Accá, mui hás tor por gura fuaindólla hotá hoité somodde. Añárar fuain ókkol bicí, ítarattú dengue fever óibolla bicí chances asé, kiyólla ek to ki ítara immunity weak mikká ówa. Ar adult or mukabela mari, boro maincór mukabela mari. Second ciz, añárar fuain ókkol hás tor por bakule kéla ówa. Ítara bakule bicí kéla, ítara noni hosra faní loi kéla, ítara forest ókkolor mazé za, ar ókkol, fuain ókkol noni school or mazé boiyé de, añárar decor mazé de héçe, Bangladesh, Burma mazé school ókkol asé de héçe nets ókkol nai, wa kinore ki hoó zani, to kirki ókkol ottu mucá ókkol ai fare wa, ítarare hoóni fare wa. Hétolla kucíc gora foribó de, kinoni sirf dengue fever boro maincóttu óde no, gura fuaindóttu ó, ar hás tor por fuaindóttu bicí óde tolla, ar keda symptoms or mazé bare zade hínti loi de no, balki ítarattu nakot fáñti fáñti gamsa asé de, gamare ki hoó de, zaimma hoó de, mari, mari, dator mari. Dator mari ttu yó loi nelit faribo, yián ekkán important. Ar gura fuaindór mazé, ki hoó de, fet kuarani óibo, bicí gorí fet kuarani óibo, ar ho goríbo ítara, ítara lou ho gorí faribo, ar ítarar more de chances ókkolor mazé ki hoó de, ítarar electrolytes imbalance ói zagói, ar noni ítara fluid ókkol homi zagói de tolla, main ciz yián fuaindór uore héyal rakíbolla hoóidde, ar seriously loiyó, hás tor por añárar koum ókkol, ziín tuáñra tropical land ókkolor mazé táko, dengue fever e hás, motlob seriously loiyó yián hoité somodde wa. Jazakallah. Bout cúkuriya daktor Ambiya, añí ekkán onor juab fán di de. Añí, añára daktori training loi de 1984, 5, 6, 7, 8 or mazé añára dengue cíkki diba asé, dhoóñr maincóttu idiya no fúni. 4 bosór to 12 bosór ya bolerote fuain asé de. Toi fore fúnidde íba de asé dhoóñr maincóttu ódde yián. Kiyólla héñtte na ki dhoóñr maincóttu no de, ar kenne to hé dur hono giyé no accíl. E gura fuaindór hospital or mazé fuain ebba thalaiya e dengue biyaram loi. Mani fore fore aisé adde hókkolottu, burattu, gurattu, hókkolottu. Toi hétolla daktor Ambiya hoi diyan sóiyi, íba de asé primarily gura fuaindólla beci zorurotor, beci uciyar táa foré de biyaram. Toi sóiyi yián. Toi ar gura fuainde fet koñraibo, giya ki hoó de, beci hoicali gore in zoruri. Toi yián to añí abbar daktor giyare, daktor Anitare añí hoira tañí addai. Ibá zeto discussion ór héçe, hodún jinis añára fora zargói ya, hodún jinis añára emphasize no gorir. Eçe gura fuaindór bare mazé zeto aiccé, añára fuaindóttu camps añára Bormar bútore, ar Malaysia, Indonesia mazé, India mazé ót fare, fuain añárar ekkán cultural giya asé, mortandóre lena funa bakule nela de, mela fa gore, bor bazu, batta bazu diyere, gonzi diyere, héçe nela de. To hítara most of the time, beci wokto hítara, Doctor Kamale hoi de no ni ki, e fuki baiye, muca ibe dinor mare hore do. To fuain bakule dinor mare kela. Kelale hítarattu hor, gamar hor asé din, hom táke. Tó atikka dengue fever or ehón zeto añára hóbor fúni, dengue fever or camp or mazé, ya honó ekká zagar mazé, ya seasonal, barica mousum or mazé. Tó kucíc goijjó fuaindóre lamba hoor finaibolla, táke mucá zeçé zeçé fori no fare fán. Yián add goittó saiyum. Accá, toi añárar session o Allah dile denguer babot ehón añára ettú aró detail, sar mettú knowledge bari aile añárar decór mazé yó hoddúr case óiye hín tin sai baade añára areggúa session fore loiyum. Toi Bormar mazé dengue fever ibáre Bormar mazé ekká gorí, Borma language or mazé ekká bec kom. Tókkue hoó de flu. Borma hotár mazé tókkue hoó de ibá, añára tó flu hoó de ibáre. Ibáre tueluen tókkue buli hoó. Tuelun tókkue hoó de low, bleeding hoó de, bleeding hoó de tókkue en hoó. Tuelun tókkue en hoó. Toi ibá de asé Bormar bodda bodda town ot, hás gorí Rengunor mazé, 1980 lóti ibá de asé foittó bosór, hás gorí zoror mousumot foittó bosór. Toi beci fuain, beci manúic ókkol hospital or mazé cúd dóre de dahá za. Mogor ere data r mazé dun dahá no zar. Toi Bormar Rengunot asé de ítarattú yó hás gorí Kuala Lumpur ar de Singapur ot tó beci ó. Toi ibá de asé e dec inot, Thailand ot, Bangladesh ot, inor mazé beci huciyar táa foribó. Ar camp ot zetó tó ibá loi ar añárar camp or mazé zetó mazé halot ekká bedicá, toi héçe ekká biyaram faraite beci asan. Toi yíanor mazé arekká gorí añárattú giya diyaré, diyan diyaré de asé, biyaram ibá no fán, kucíc gorá foribó. Toi añí yián loi hótom gorír, añára Rohingya bái boinainde kissú uán intú faiyé buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum.